with Dad Egbert. Yay! Jetzt gleich so. This month, next month, palagi baka magiging next year naman Was yan. ist das denn? Hello guys! Welcome back to another vlog. Get some Oliver Gemic. I'm with Dad Egbert. Yay! And Andy also. Look. Kakarating lang po nila galing vacation last night. So hindi na ako nakapag-vlog. So ngayon kami mag-vlog together. So they are back from vacation. They are from Berlin. Berlin. So ngayon, we are going to unboxing. After unboxing ay kailangan namin siya i-install. Alam niyo ba kung ano to? Malaman niyo po to sa pagbabalik ng ano to? Shower ko. Shower sa aking bathroom. Kasi yung shower ko doon ay sira. Nasira na yon. Nasira na. So kailangan, kasi kahit i-close ko na yun, may tubig pa rin na pumapatak. So sayang ang tubig at saka. Oliver destroy his shower. Oh, may tubig na pumapatak tapos palaging basa yung floor sa shower area. So, bumili kami ng bago. Actually, sila bumili para sa akin at alam mo yung libre. So, let's... Bin sehr gespannt. Yeah, ich auch. So, binilhan nila ako ng bago ka, guys. Magkano nga ito? 300 euro? Yeah. Nasa 300 euro po to ka, guys. Ay, hindi. Wala na 300 euro, eh. 200 pala. Uy, Andy wants to help. Huh? Oh. Wow. At saka, kasi hindi ako marunong mag-install at maglipat, si Dad Egbert po, he will help us. Or he will do it for us. For me. Because I don't know how to do it. And then our old shower, we need to sell it. Maybe. Wow. Ist ja weiß, ich dachte, du wolltest Chrom. Das ist weiß. Weiß. Das ist weiß. Ich hab's nicht bestellt. Nee, das ist nur weiß und schwarz. Das auch noch. So, ich will kein schwarz. Kasi Dad, uwi po ang nag-order niya at siya din na bumili. Nagbayad. Wait lang, ano na itong ano. So, guck mal hier. Wait lang, warte. Oh, da Halterung, alles. Was ist das? Ah, Hose. The hose. And this one, the bigger. Ja, das braucht sie jetzt. Aber wir haben es gut verpackt, haben sie es. Na? Mhm. Safe. Wow, I have a new one. Was ist denn hier? Das ist Farbe. Das ist lackiert. Das ist normal Chrom. So. Zurück. So. Okay. Wow. Oh, I like this one. I chose this one because here, this area, I will put my shampoo here. Ja, du hast ja so wenig Platz bei dir. Tina, du hast recht. Na? Guys, sa Amazon namin ito binili, tapos merong option ba? Merong ganito, itong space na to, para dito ko ilagay ang shampoo at saka yung sabon. There's so much O yung space in this bathroom. body wash. You have so much space in Look, this bathroom. Yeah, so I put here and it's, you know. Now we have more. So. Well, So. thank you. Jetzt wollen wir gucken, was hier ist. But before we're gonna put it there, we need to put it out, the old one. So hindi ako maka-shower ngayon muna. Kung mag-shower ako ngayon, kung hindi pa kunwari, kukunin na yung old, tapos hindi pa matapos today. So doon ako mag-shower kay na Dad Egbert na shower nila. So. Ganda. You know how to install? Shower panel instruction. A, B, C, D, E, F, G. At first, What? At first we
Nee. Lass mal. Abbauen. Done, no? Ja. Come. So guys, magpunta kami sa shower. Isama ko po kayo. Tapunin namin yun. Oo. Tapos mamaya, after namin itong ma-install, or maano na yun doon, mag-ano tayo magpagupit kasi super haba na po yung buhok ko at saka parang akong unggoy. So, let's go. So, yan ka guys. Sira na po iyan. Das ist kaputt hier alles. Das ist billig. Yeah, tingnan nyo. Sira na siya. Oo. Ich habe schon gedreht gehabt. Kam schon. You make everything kaputt. Ja, leider muss ich kaputt machen. Ida, we will help. Frau Shampoo ist so, ne? Genau. Hier ist no space. Ne? La la la. Uba? Oh. But who is that? You know? Oh. Das wird ja nicht gut hier. Oh. Ja. Wo ist die Kamera? Ja. Wir müssen erstmal das Wasser abdrehen. Hier ist kein Absperrer dran. That Ubi is Dass here. da irgendwas war, kann ich mich nicht daran erinnern. Talim po ka guys. Parang na talaga akong Aber wir haben es pinagsamantalahan ng ano. wahrscheinlich Also wir müssen erstmal das Wasser abdrehen. Ich drehe es Dieses jetzt Wasser? komplett ab im Haus. Das ist ja ein Geräusch. Warum? So nicht, ne? Ja. Aber wo läuft's hin? Was? Hast du gerade benutzt? Wasser. Ang sabi ni Dad Egbert, ang gagawin niya ay i-off ang tubig dun sa yun sa yung tubig talaga ba i-close niya para kapag pagkuha niya nito, tanggalin kasi itong mga hose dito, walang tubig na mag-burst. Burst? Oo, para hindi kami mabasa at saka mabilis siyang kunin, di ba? So, let's gonna wait for him. So, sa mga ilang oras wala pa tayong tubig. So, natanggal na po ka guys. Wala nang tubig. Ayan, yan yung tubig na lang na ano. Yung tubig na naiwan sa Nicht so viel hier. pagdaloy ng hose. Guck mal, ob ich auch was abdrehen kann. Komm mal gerade wieder. Das ist mir noch zu viel. Guck mal. Aber hier nicht mehr. Am Handy rufst du mich an, das ist weniger. Yeah, okay, good. Yan, tinanggal na po. Oh! Tingnan natin kung ano ganito. So, ibang tao nito ka, guys. Kung may ibang tao nito gagawa for us, magbayad kami. Super mahal pa dito mga 5. Aabot siya ng 500 euro. Diyos ko. Bayad ka ng 500 euro sa labor. At saka, hindi pa 500 euro, more pa. At saka, bibili ka pa ng ganito. So, doble yung bayad. Buti lang marunong sila invert no? Kasi kung hindi, siguro, ang pera na, basta talaga palagi. Kapag may install, may masisira. Kasi kapag dito sa bahay, kapag may masisira or ano dyan, hindi kami tatawag ng mga tao or ano. Tatawag lang kami na tao kapag pero kasi iba dito na masisira na dapat professional talaga ang gagawa. Like hindi kami or hindi na sila Egbert gagawa. Kasi kung gagawa siya ng tapos masira, well, hindi babayaran ng insurance or everything. So ang gagawin, professional talaga. So minsan may ganun. Ay, okay na. Kasi tatawagan ko muna si Dad Egbert na wala na tubig. Kasi bumalik siya eh. Ja, nicht mehr. Schon aus. Ja, alles klar. Ja. So. Punta na siya dito kasi wala na talagang tubig. Kasi yung faucet ko doon sa may ano, ito kung sana, doon sa may, kung maghihilamos, toothbrush, may tubig pa. So, kinlose niya ulit doon. May naiwan. So, let's start. Kunin na natin ito. So, den Schlauch weg.
Jetzt musst du was halten. Das wird hier hochgeschoben. Jetzt gleich so. Jetzt halten. Hast du es? Okay, warte. Okay, gut. So. Ja, alles gut. So, was machst du? Das was machst. Was drauf geht? Warte, mein Kamera da. Jetzt sowas Neues. So, ich muss das raus hier. Ja. Wie kannst du tun? Küche. So, warte, ich nehme jetzt wieder von uns. Wow, okay na pala ito. Ako na, wala na akong shower. Hindi tayo kay Dad Igberg na babalik siya dito kasi may tubig pa rin siya, oh. May tubig pa na umaagas. Dumadalo pa na umaagas. Ano? May tubig pa. Kasi wala na. Kunti na lang. Yun yung mga naiwan, di ba? Ew. So, then Egbert, doon pa siya doon kasi tinitingnan niya yung... Odd? Ja, wir müssen dann alles dran machen. Odd, da? So, okay. Here. So, guys, before namin ito i-install doon, gagawin muna namin ito like finished product ba, no? Gawing finished product siya para pagdating doon, paglagay namin doon sa shower, tapos na siya. Like, diretso-diretso na, di ba? So, Das sind die neuen Anschlüsse. was ist das? What is that? Das ist eine Brause, wahrscheinlich für die Füße. Aha. Für the feet. Ja, das kommt unten raus. Ah, okay. Oder wo? Bei Philippinen vielleicht auch für die Haare. Ja, ja. Guys, alam nyo, na nangyari to, na ano to ng mga parents ko kasi last year po ito, palagi na ako nagreklamo ako ba last year na, okay, kwento, short story. Last year, sira na talaga yung shower ko, so palagi may madali na tubig, kahit close na siya. So last year na ako nagreklamo, tapos palaging sabi ni Dad Uwe, well, we're gonna make it next month, hanggang nangyari na this year, hanggang naging August na. So sabi ko, nung kumain kami sa labas sa restaurant, sabi ko, okay lang gagawin natin yung shower. Akala ko ba, this month, next month ka palagi, baka magiging next year naman yan. Was denn? So, ang nangyari, ja, ich hab gar nichts Ich habe das alles verstanden. Ich habe gar nichts erzählt. Ich habe das alles genau verstanden. Von letztes Jahr habe ich das immer gesagt. Ich habe das alles verstanden. Danke sehr, Oliver. Ich habe immer reklamiert, weißt du? Genau, vielleicht musst du das selber machen. Sabi ko nga, ano ba, yung... Hindi na yung sinabi ko ka, guys. My God, marunong siya magregalo. Immer Reklamation, ganz klar. Diba? Reklamasyon daw, reclame. So, complaining. So, ang nangyari, nung kumain kami sa restaurant, kami kayo na bago lang. Kala tayo gagawin yun hanggang na ano na siguro sa akin, palagi ako nagsabi na kailan natin gagawin, kailan natin bibili ng bago. Na ano na sa palagi kong pag-complain. So, nangyari, binili na talaga at gagawin na. Finally, after 1 year of waiting, after 1 year of... Normalerweise muss ich jetzt sofort aufhören. After 1 year of complaining. Reklamasyon, you know?
Naintindihan daw niya. So sabi ko, very good ka dyan. Und wie lange dauert das, das nächste noch mal kaputt? Das kommt auf die Pflege drauf an. Nicht die Pflege, aber vielleicht, wie hat das installiert? Nicht gut. Was ist denn? Kita ko sa inyo kanila ang ginagawa niya. Gucken wir uns gleich This an. one. Locker? Nee, das ist gut. Das ist hier auch so. Okay. Das ist hier auch so. Gut, okay. Das ist hier alles locker. Das ist so. Gut. Und? Jetzt kommt oben das Kopfteil. Wo denn? Was ist das denn hier? Das hier, das muss ja hier oben dran. Wo oben? Ah, hier. So, da gibt es jetzt Schrauben zu. Guck mal, welche das sind hier. Das ist hier L. L. I say remember this moment in the back of your mind. Sinira ko yung ano ko, shower. Sinira ko yung shower ko, kaya... Kami yung bago. Charno. You broke me first. So, jetzt musst du das halten, dass das hier aufeinander sitzt. Genau mit dem Ding. So. Ja. Und? Ja. Das kann ich gleich mal ausdecken. Mal loslassen. Das ist gleich voll gut. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. So kagas, i-connect na yung hose. Ilagay siya dito para... Ayan. Dito yun siya. Ilagay. Tapos yung kabila. Galing, no? Ang galing talaga ni Daddy Bert. Ah, para yung tubig, dito na siya dumadalo. Dito siya dalabas.
So, schneiden. So, beim nächsten Mal kannst du das selber, ne? Hä? Vielleicht. Gefällt mir nicht. Wegen hier. Wie? Was meinst du? So, Okay. dass es nicht aufträgt. Okay, gut. Oder? Muss gucken. So, ins Polly. Jetzt, so, bleibt auf der Seite. Hier? So hochhalten, genau, so hochhalten. Die Höhe. So, ich gehe jetzt erstmal einen Kaffee trinken. Ja, genau. Danke. Wala, ilagay na po namin ka, guys. Yeah, happy. Happy ba di, uy? Parang skinok basa da. Bis gleich hört er auf. Alles gut. Das ist der Wasserhahn da. Ja, was ist das? Alles gut. So, jetzt müssen wir vorsichtig. Wo denn? Lass mal los. Achtung, doch schon, sorry. Was ist dahinter? So, und jetzt. Scheiße. Scheiße. Ja. So. Ja, Problem. Was ist das Problem? Das Problem ist, dass der Halter zu hoch ist. Ist so hoch? Meinst du? Der Halter. Ich kann das, ja, ja. Und willst du das mal oder was? Muss ich bohren. Du musst jetzt lange halten gleich. Warte. Mhm. So, du musst jetzt so. Du kannst das ein bisschen an die Wand drehen. Mhm. So halten. Ja. Geht das? Ja. Ich muss jetzt komplett bohren. Wird nicht einfach. Dauert ein paar Minuten. Ja. Ich muss ein neues Loch bohren. Ja? Okay, gehen wir schnell. So, hintayin natin si Daddy Egbert kasi po, meron siyang gagawin dito ito. I-change niyo po, guys. So, kailangan hawakan ko to. Nakalaki dito ng muscle. Exercise. If it's meant to be, it will be, it will be. Baby, it's meant to be. Can't wait for you. Come stop and cry. Come stop and cry. Be alright. Just take my hand for the night. You'll be in my heart. You'll be in my heart. So mamaya, magagamit ko na talaga itong shower. Pero before ko to gamit itong shower na to guys, magpagupit muna ako sa Siri. Kasi meron po ditong bagong salon. Kaka-open lang.
doon malapit sa hotel. Kung saan ako nagtatrabaho before, hotel ng parents ko before. Sa harap nun may bagong salon. So itatry ko yun eh. Kung magandahan ako, doon ako palagi. Bist du sicher, dass da? Ja. Wird nicht einfach. Wird sehr schwer werden, ne? Befürchte ich schon. Schwer, ne? Ja. Ja, hindi na ako makarinig. Ang hirap pala, no? It's not that easy. Kapag maggawa ka ng hole. Gut, so gut. So, Licht bleibt, ja? Yeah. Guys, finally, nalagay na din. Sakit ng, ano ka guys, kasi 10 minutes na ako naghintay dyan. Hinawakan ko yan. Sakit ng kamay ko. Ngayon, yung maliit. Wow. Galing-galing na may galing mo dyan. Digbert pa. Nasabi ko sa'yo. Wow. Was noch? Kannst du auch hier noch hängen? Ja, es gibt auch da, es gibt auch Ja, da. das lassen wir hängen. Oh, the new shower. Was? Ich hoffe, es ist dicht. So, das haben wir jetzt zu. Jetzt Sind drehen wir fest? das zu. Da? Ich drehe jetzt Wasser auf. Ja? Ja, okay. Yeah. So ngayon, i-turn on na yung tubig kasi off niya kanina, di ba? Warte. Now we're gonna try. Lass mal gucken. If Lass it's- mal. Oh! Yeah. So. And this is also, no? This one, shower. Ja. Massage. Massage shower. Das jetzt oben. Yeah. Whoa! Jetzt ist das da. Das. Es gibt noch up? Ja. Oh, wow! It's like Und raining. jetzt. Achtung. This one. Hui, Und jetzt noch Füße. wo ist die Fuße? Da. Ah, es gibt auch. Zu viel. Wala, oy, gusto ko to. And this one, here's for the, I'll put my shampoo there. Ja, weil du da so wenig Platz hast, weißt du? Yeah, ich habe keinen Platz. Ja. I don't have space. Thank you, Dad Egbert. Ich würde sagen, Thank you so sieht much. gut aus, oder? Ja. Sehr, So, sehr, haben wir sehr. noch irgendwelche besonderen Reklamationen? Head and Shoulders, also maybe. Ja, hä? Gut? Ja, ja. Hundeschaum hast du noch vergessen. Jo, genau. Thank you. Gut, ha? Wow. So, schauen, was das Zeug hält. I cannot wait to take my first shower. No, you know, in my new shower. Thank you so much. Hello. Ay, tapos na siya. Ngayon lang. Yun lang. Pati siya kumamaligo. Der Oliver macht bestimmt ein Video von seinem ersten Shower. I'll take a shower challenge.
Let's go take a shower. Sehr gespannt. But before ako maligo, magpagupit ako. But before, kakain muna kami at saka ilakad ko si Andy tapos. Dami pang gawin ka, guys. But happy kasi tapos na siya. Finally, tapos na. Okay. Woo! Yu! Ito. Ayan ang gusto ko. Lagay ng shampoo. Tatlo lang pala ang ano kasi malalaki kasi siya. Ayan. Bibili pa ako ng body wash. Kasi ubos na din. Body wash ko. Well.